Moris depann boukou lor manze ki vini par bato. Me dan enn lemond kot lager ek kriz pe afekte bann pei, kestion ki nou bizin poze, se eski nou pou kapav prodwir nou manze isi mem si enn zour bann bato pa vini? Le 23 mars, minis Arvin Boolell ti dir, si nou ena pou manz batat, nou bizin manz batat. Li insiste lor nesesite pou sakenn partisip dan prodiksion agrikol pou ranfors sekirite alimanter. Sa montre ki li pa zis enn kestion personel, me li enn priyorite pou tou pei. Zordi, nou zwenn Misie Ashish Rojan, enn edikater segonder ki viv a Bel Air. Li ena enn gran pasion pou plant so prop legim lakaz dan so zardin. Atraver so pasion, li montre kouma sak dimoun kapav aprann gagn enn parti de so repa e kontribie pou prodwir manze lokal. Bonzour, Misie Rojan. Bonzour, bonzour, madam. Alor, rakont nou ki finn inspir ou pou koumans plant ou legim lakaz? Bon, toudabor, mo inspirasion, li sorti atraver mo papa, depi tipti, kot mo'nn trouve nou tou lafami, nou'nn met lame dan lapat, dan later, pou fer laplantasion, tousa, kouma ou pe trouve la. Plantasion, li pa si fasil, me ou bizin ena lapasians, seki mo'nn aprann atraver mo papa. E depi tipti, nou'nn plante, nou'nn kas bann legim, nou trouv enn lot satisfaksion. Bon, kouma nou tou nou kone ki moman Covid, li ti bien difisil pou nou. Kot nou ti bizin, koumsi, rod legim, rod nourision, rod ninport ki zafer. Me lerla, atraver sa moman de Covid la, ki mo'nn trouve, nou'nn realize, ofet, nou tou nou'nn realize ki, be, kifer nou pa fer nou prop plantasion. Normalman, sa profesion de edikater la, li pa si fasil, li stresan, me di moman mwa mo met lame dan lapat, met lame dan later, koumsi mo pena okenn stres, tou mo stres ale. E normalman, nou tou nou ena letan, me kifer nou pa gard enn ti mem 15 minit pou aroze, zis enn 10 minit nek pou get enn kout, met enn ti later, met enn ti disel, met enn ti bann meksenn kourpa, par exanp. Me normalman, nou bizin rod enn ti letan noumem. E normalman, kan mwa mo fer plantasion, mo bann zanfan osi vinn avek mwa, enn garson, enn tifi, toulede vinn ar mwa. Zot donn mwa enn ti koudme, mem zot pa donn mwa enn gran koudme, me zot pe pran enn ti grat, pe fouy enn ti later, pe met enn ti fimie ladan, pe met enn ti plant, enn ti bout later dan later la. E finalman, mo explik zot, mo montre zot kouma enn ti lagrin li devlope, vinn enn pie. Prodiksion lokal, li bien inportan pou nou. Kifer? Parski di moman nou pe plant nou prop legim, sa montre nou ki nou pa bizin expect lor lezot dimoun, nou pa bizin fie lor lezot personn pou ki kapav donn nou kit legim. Meton nou ena enn ti zanfan kot nou lakaz, e ou kone kouma kalbas bien inportan pou bann zanfan, me kifer ou pa plant ou prop kalbas ou legim alamezon oumem, kot ou pa bizin al avek lezot dimoun, demann zot enn ti kalbas ou aste enn ti kalbas dan bazar. Plantasion pa demann gran lespas. Ou ena enn ti lespas kot ou, enn ti plas, enn ti drom, ou kapav koup drom a de, ou met enn ti later, enn ti fimie, ou fer ou prop plantasion alamezon. With over 74 years of history, we've grown from a seed into a mighty tree, firmly rooted in Mauritius' agricultural landscape. Shared meals after a morning of labour strengthen bonds, weaving a community of heritage. MCAF operates several retail outlets across Mauritius, offering essential agro inputs like pesticides and fertilizers, strengthening our relationships with local planters. We are committed to sustainability using eco-friendly practices and products. From nurturing seedlings to ensuring robust growth, we lay the foundation for thriving crops through careful selection and advanced techniques. Our biofertilizer plant pioneers sustainable solutions, enhancing soil fertility and protecting our environment, creating eco-friendly biofertilizers to reduce chemical reliance and rejuvenate soil health. Experience the pinnacle of Mauritian agriculture with our services, from land preparation to mechanical harvesting. Our modern machinery maximizes yields, reduces costs, and blends heritage with innovation to transform terrains. More than an organization, we are a community committed to nurturing the land and enhancing productivity with timely, effective solutions. As the sun sets, we honor our heritage, innovate for the future, and cultivate the land that sustains us. At MCAF, we grow not just crops, but a sustainable future for Mauritius together. Kom enn edikater, eski ou krwar ki bann zanfan osi, nou bizin montre zot alekol kouma plante? Wi, normalman, nou ena enn size ladan, non? Enn size, anfet, li form parti dan biolozi, kot li montre ou ki kouma nou bizin fer plantasion. Me mwa, mo panse ki, kom enn edikater, li bien inportan pou sirtou bann zenerasion zordi zour al konpran enn tipe kouma fer laplantasion. Kouma koumans depi enn ti lagrin devlope vinn enn pie. Anfet, leson zardinaz, se ki mwa, pou mwa, mo trouve personelman, se nou bizin kapav montre bann zanfan kouma plante, bizin ena sa pasians la. Zordi zour dan lekol, nou travay ek bann zanfan, nou trouve zanfan pena pasians. Malgre teknolozi inn avanse boukou, nou ena AI, nou ena tou. E AI kapav montre nou bien kouma nou kapav plant enn legim from scratch, koumsi li montre nou ki ou poz li ninport ki kestion, li explik ou. Ou pa neseser enn profeser osi pou al explik ou kouma ou bizin plant enn legim, AI kapav fer li. Sa se teknolozi. Me kouma nou dir, nou bizin mete an pratik. Alor, pou mete an pratik, ou bizin ena later, ou bizin sal ou lame. Sinon, si ou pa sal ou lame, ou pa pou resi aprann plantasion zame. Enn personn pou li plante alamezon, li bizin, toudabor, li bizin kontan lanatir, li bizin kontan later. E kouma a sak fwa mo dir, li bizin met lame dan lapat. Li bizin met lame dan later pou li kapav koumans plante. Sinon, zame li pou aprann. Bon, normalman, si dan sak lakaz, enn dimoun plant trwa variete legim. Sa li ed nou dan fason ki ou pa bizin al aste legim dan bazar, ou pena pou vwayaze. E seki arive, nou vinn koumsi eco-friendly. E normalman, nou gagn fresh vegetables, kouma nou dir. Nou pena pou met, parski normalman, kan ou al dan bazar, ou gagn enn ta bann erbisid, enn ta bann mexin zot mete dan bann legim la, kot li pa konseye pou donn bann zanfan. Alor, si enn personn pe plant trwa legim, li kone kouma li pe kiltiv li. E at the end of the day, li gagn sa self-satisfaction la. Sa ki pli inportan. Bon, dan Moris, pou mwa, seki mo panse, seki mo'nn plante, bann lexperyans ki mo ena, se nou ena konkom, nou ena brinzel, konkom, brinzel, apre, enn de bann ti legim fin nou kapav plante, seki pli fasil pou mwa, mo trouve. Pli gran leson lavi, seki mo'nn gagne, mo'nn aprann pou, kan mo'nn plant, mo'nn fer mo prop plantasion, se lapasians. Kot ou trouve, ou pe pran enn pasians, ou pe plant enn legim, ou nouri li depi tipti, ou fer li vinn gran, e finalman li pa pouse. ou trouve zwazo inn manz li, swa bebet inn manz li, li pa pouse. E alor nou, nou pa bizin dekouraze, nou bizin dir non, nou bizin kontigne. Dimoman ou dekouraze, ou pa pou reysi fer kiksoz dan lavi. Alor, lapasians, se enn gran zafer. E se sa ki montre mwa, enn gran leson inn montre mwa dan mo lavi, ki lavi personelman, ki mo sipoze bizin ena lapasians. Mo bizin ena pasians. Dan tou zafer, mo bizin ena pasians. Finalman, kestion la, li pa zis lor manze, li lor fason ki nou viv, ek responsabilite ki nou pran pou nou fami ek pou nou kominote. Li lor nou kapasite pou azir, pou fer enn diferans sak zour. With over 74 years of history, we've grown from a seed into a mighty tree, firmly rooted in Mauritius' agricultural landscape. Shared meals after a morning of labour strengthen bonds, weaving a community of heritage. MCAF operates several retail outlets across Mauritius, offering essential agro inputs like pesticides and fertilizers, strengthening our relationships with local planters. We are committed to sustainability using eco-friendly practices and products. From nurturing seedlings to ensuring robust growth, we lay the foundation for thriving crops through careful selection and advanced techniques. Our biofertilizer plant pioneers sustainable solutions, enhancing soil fertility and protecting our environment, creating eco-friendly biofertilizers to reduce chemical reliance and rejuvenate soil health. Experience the pinnacle of Mauritian agriculture with our services, from land preparation to mechanical harvesting. Our modern machinery maximizes yields, reduces costs, and blends heritage with innovation to transform terrains. More than an organization, we are a community committed to nurturing the land and enhancing productivity with timely, effective solutions. As the sun sets, we honor our heritage, innovate for the future, and cultivate the land that sustains us. At MCAF, we grow not just crops, but a sustainable future for Mauritius together.